Magluto tayo ng pancit canton naman guys. Ito is ingredients ko guys ay chicken liver, Baguio pechay, carrots guys, and bawang, maraming bawang, and pamintang durog, and magic syrup, oyster sauce guys, and kunting patis, kunting toyo, kunting sugar, pamintang durog. Yan guys. Try ko naman itong pancit canton saka chicken liver. Yan guys. Luto na tayo guys. Abangan. Yan guys. Ginisa na natin ng sibuyas, bawang, saka yung chicken liver. Guys, golden brown na siya. Kaya ilagay na natin yung bihon. Pancit canton pala, sorry. Yan. Sabay-sabay na yan maluto guys. Ito ang bihon guys. Yan. Siguro mga mahigit guys. Kalahati. Yan guys. Sabay-sabay na natin. Gulay. Timplahan na natin. At sabay-sabay din ang maluto guys. Lagyan natin paminta, bawang, toyo. Yan guys, pakuluin muna natin. Lagyan natin ng tubig. Toyo, paminta, asin. Na guys, ang ating pancit bihon with liver, with chicken liver. Ayan guys. Tsaka Baguio pechay. Baguio pechay guys. Yeah. Sabay-sabay na siyang naluto. Pinanghuli ko lang yung oyster sauce. Sa konting sugar. Ayan. Sarap na guys. Pamintang durog, kunting patis, kunting toyo, and pantay na ang lasa guys. Pwede pang merienda, pwede pang ulam, at pwede pang dinner yan. Bawas kanin kasi carbo din yan. Diba guys? Pamalit sa kanin. Oh. Sarap na yan guys. Kain na tayo. Tikman natin kung malasa. Pinanghuli ko yung oyster sauce. Yummy. Tamang alat. Saka mahalaga dun yung half cook lang yung kanyang gulay. Half cook lang lahat. Kaya sabay-sabay kong nilagayan para sabay-sabay siyang maluto. Half cook. Kaya ang labas talaga lutuin din yung canton kasi nahirap matunaw sa tiyan. Kaya kain na tayo. Thank you for watching. Have a blessed day. Yan. Bye-bye. Ingat-ingat po tayong lahat. God bless us all always. Kain tayo guys ng pancit canton. Pancit canton ako ngayon guys. Pamalit sa kanin. Sinubukan ko naman ngayon yung okay ba? Sinubukan ko ngayon yung pancit canton naman dahil bihon lagi ginagamit ko. Masarap. Kasi yung sinahog ko guys at chicken liver, malasa.
Sarap ba? Tama lang yung alat. Ang chicken liver, malasa talaga. Okay. Yeah. Sabay-sabay ko na yan, ano. Pag ako nagsalang, sabay-sabay yung maluto. May carrots, may pampalasa yung liver. Thank you for watching. Love you all.